қасы жалды. Шығып отырмақ тұрмын астынағы келіп жатыр. Таң жарық. Та амансыңдар ма? Амансыңдар ма, не болды? Мен тайып мына жерден бірақ. Ой, мен әрең өттім ғой шүзден ара. Пураның алдында бір машина ғана жүретін жер бар. Баяқта тұр ана кафенің алдында ғой. Аманда да? Аман. Біз әрең үлгердім ғой менің артымнан. Ой, машиналар деген. Ой, мына машиналар соғылып қатты да. Содан тайып, мына жаққа кетіп, арттан тағы біреу, мына машина ма, біз кіріп кеттік қой. Кіммен жүретіндер сендер? Батшам бар. Әйелі бар болған. Ой, мая. Олар аман.